To pini nanglitum media do-an aphan nanglitum aphan nangchopha pon alamthe ke lahelo. Kedamtang ilitum nerkep arni ilitum ador kesopik ilitum avote joklo. Lapen patumi 12 arni lakha ponlo. Halaso kalakha along abangke nelitum 18 Lumbajong pen abangke nelitum kadokave APHLC mate All Party Hill Leaders Conference pen ke nelitum dak Lumbajong pen non atip ongdung avote nelitum long ponlo. Ladak 16,384. 16,384 ana votes APHLC atum long ponlo. Lapen la 16,384 pen abisi si nelitum long nangji apotlo. Seta pining ilitum la votes kejok ajahak kethekthe pen apot penang an ka-reject dokok. Lapen halahai ka-reject anke tors arjan alongsi latum joklo seta anung anasi thengrong. Bisar alam lake kopinilo ke diho, amat ladak tors dopo, amat la anung alongsi la tors angden chin alongsi thengpo anke halabang accept sedetlo. Lason dopik. Amatsi nelitum asap un-un-e chot asonlo. Setame BJP atum ruling party alanglitum di, central government lapen state government lapen dak Karbi Anglong, Team Karbi Anglong atum nangcherap pakta nelitum aphan mane nangkilipik pu kave. A constituency tin le nanglitum langdam setame asasa pensi nangkaparem apot. Laso pen langdamlo pulote Karbi Anglong arat atum non amek prang tanglo. Lapen chinilo nonke. Lasi la 16,384 arat atum aphan lapen hala vote kejok pen kethekthe abinong er halatum aning arlo APHLC aphansi joklo setame anung ana thengrong pen apot halatum ta kachinine pen apotlo. Lapen nelitum apor thihek pina amatsi nelitum awareness pidam long un-edetlo. Si halahai arat lapen la 16,384 arat aphan nelitum dak 18 Lumbajong constituency a president lapen a secretary lapen Diphu LA a president lapen neli methang a candidate hoi ahin pen alanglitum aphan suri suri akero pilo. Town along kedo-an atum aphan tame alanglitum nangkecherap nangkechetodun an atum aphan lapen rong ajo along kedo-an atum alanglitum chirung chirung pen di nangkecherap nangkechetodun an atum aphan tame neli ahin pen alanglitum aphan suri suri akero pilo. Athema ilitum la election non remdetlo pusi itum kachesong ke ingtonkok pu pu kali. Nelitum APHLC pen ke lahelo, ilitum akachesong ke lake paphrang bompo lapen paphrang pi ke la. Lasi non ephrang kevangji election do-olang, athema non chiklo jon pho throk penlo pote ilitum town committee election ta doji. Halaso anta nelitum candidate place lapji. Lapen nelitum ningthelo la non atip abang town committee pen abang nelitum haidun oji. Lahelo. Lapen non la BJP atum jasemet constituency 26 ta latum chephai pon la bodi. Lasi jokle CM klem setame kecho pu kali de. Klem setame la CM Tuliram jongsi alangli CM anghoi ako chingni thulo ba chelong thulo pulote nelitum ahin pen kachiningri abangke alangliphan kachiningri abangke la High Court pen case kehaitang labangke separate voter list abang jongsi alangli klempon asonte ba klempondet nangji pusi nelitum ahin pen chiningri. Kopi apotsi la klempondet nangji pulote, lahelo ilitum achethe abong lo pu ateng lo. Karbi akhei mate Inglong arat akhei aphan ke. Lasi Tuliram Ronghang akehai aphan setame chiningrilo, mate majok le alanglitum angbong CM chepek pu setame la separate voter list la ilitum High Court pen verdict kelongtang, order kelongtang ateng pen itum pu chevarphit nangne. Lasi alanglitum aphan nelitum ahin pen chiningridunlo. Lapen kachinine apotlo la BJP along vote kejok akorte ingjir atum, tove ajo apor bom kepangbo pen aning arong chipi atum di. Abinong et ke ilitum kilu apotlo he, reset asonte, ela akaprek akhei atum asonte bang la mentuni pensi klemdetsi. Aparty ke lake dopo mati. A voter list le selamdet seta aparty ke dokokji mati di. Lasi alanglitum klemdet asonte nelitum kadokave an tame alanglitum aphansi choro ponpo. Lahelo. Soni abangke lahelo, la accord kachetoktang apot, la constituency kep abangke lake implementation abangke lake khangvek nangji. La 2.3 di, 2.3 lapen 2.9 lahai council ajakong DC aphan kachehodaidet abangke nelitum chedon un-e. Lapen la longri kep kipi lake nelitum ke lake chedon un-e peme. Apotsi lake akachesong nelitum ansose si nelitum chesongpon-elang lapen lake ingtangrak pen non nelitum ako chesongpon thujilang. Lahelo. Lasi nanglitum media athengno mate nelitum 18 Lumbajong ahin pen nanglitum media, through media hoi pen kero kipi la bang 16,503 74 Karbi Anglong inglong arat kedo-an aphan suri suri akero pilo. Ansose kevangjilang arni setame ilitum lasonsi cherap chitu nangpo. Edet kechepajok akam itum klem nangji. Kali pulote ilitum aso aso atum virdetpo. La non election hailo, halatumsi leader pu kali. Khei kacheraikom akam ke ning kehang atum an helo leader lo. Nangli hala election hailo seta khei aphan kacheraikomji aphan matha thepin pulote hala le leaders kali. Lasi ilitum un-an pen abangke non ephrang kevangji abangke ilitum ansose si kachesong itum pangtang pon thu nangpo. Pen Lumbajong arat kedo-an aphan ta choningri thulo. Arjap thip nangpo, ilitum pephrang pon bom nangpo, lapen keduk kesung kopima kepho ason an itum chethan chethan pensi itum cherap seroi pensi itum pichun pon nangpo. Lahelo. Si la-an helo neli ahin pen nanglitum aphan pini kadokave media athengno kachoningri kadokave ke. Live.